Okay. Kahapon, during kan session me na sa Sanggunian Bayan kang Kamalig, Opo. saro po ako sa nag-sponsor kang tawaning komendasyon ang maabot na mga taga-media na nagtabang na magtao ning tunay na impormasyon sa publiko. As in, siyempre, kasabay man po na sa kuya man na tinawan ng resolusyon ang apat na tao na mga nag-guide tang mga mga rescuers duman sa kung saan nag-ugpa ang eroplano. Taining apat na tao talagang dyan na po ini nagurang sa pamitisan kan Bulkan Mayon sa Barangay Anuling. Tayaon sinda dyan nag-uuma. So sinda ang nag-guide kan sa tuyang mga rescuers para duman sa lugar na mag-agi na bako delikado sa inda. Asin madali. Igwaman pong si Kagawad Ibet, nagtauman po siya ng resolusyon tungkol sa mga government agencies na nagkaraurusan na magtabang sa mag-rescue kang sa tuyang bukang buminagsak na Cessna 340 ba? Opo. So, yan, as in si igwa pa man na ibang mga konsihal na nagtauman kan sa indang mga resolution in suporta Opo. kay sa samuyang ama kan banwang si Mayor Carlos Erwin G. Baldo Jr. Para magkatarawan na sin ma-recognize an sa indang pagtabang Opo. sa banwaan kan Kamalig sa tulos-tulos na pag-retrieve kan mga kung anong bagay na yaon po duman sa crash site.